Changsatai rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Da·al Robibar sal Hydro Project Ganol Electric Power bikotgipao re·bataia. Dikdiksa, salpaksa. Da·o anga mesokatgen. Skangba anga ia Ganol Hydro Project-ko mesokatman·jok, angni video gitchamo donga. Na·song angni video gitchamchi re·ange nina gita man·gen. Indiba da·o dam-rang ga·subatjok. Skangna bate chuakbataha. Niatna man·gen, anga da·o mesokatgen dam-ko. Bilongen chuakjok, complete ong·aijok. Da·o anga an·tangde nikatengjok dam-kode. Na·simangna anga mesokatgen. Joljol niangbo dam-ko. Jemangan angni video gitchamko nikkuja, iani nina gita man·gen. Ia da·ode gnigipa ia hydro project-de. Na·song niangbo. Amunode iako man·jokode Meghalaya-o Garo Hills-o current pai pai ong·ainok. Ua off ong·ani dongjajok. Shillong-chiko, Borapani-chiko, ra·bagipachiko an·ching nangjawajok, ia dam-ko man·jokode. Ia dam-nikon current aramse man·aignok, chinta dongjawajok Meghalaya. Ian dam dal·gipa, project dal·gipa ong·enga an·ching Meghalayani. Da·o matchotna bang·jaengaha. Anga da·o mesokatna dam-ko, sian sokbaaha anga ka·maona. Aro mingsa u·iatna anga. Angni phone namjaoba anga ia chongipa lens-ko ra·jok. Dam bang·ja. Anga iako unboxing ka·jajok, indiba da·o joljol anga ichi ka·eba mesokatgen. Anga da·o ia back camera-ko on ka·atna am·enga, na·song niatbo uni zoom-ko aro ini zoom-ko mo. Hai niangna. Ian ong·a back, anga zoom ka·atenga. Ian nigi ong·a zoom. Na·song niaibo. Ian dam-ba ong·jok. Aro ia lens-ko, phone lens-ko anga da·o ichi anga teken, iko tekeming zoom ka·e mesokatgen. Na·song niangbo ikoba. Ian anga lens tekjok. Ian zoom ka·kuja, ian dakpile zoom ka·so nibo ia. Ian dam sostani lens. Ai, nibo. Ia choni nikatgipakon dal·e nikjok, ia sepange man·aia zoom ka·na. Clear ong·atna man·achim, indiba anga melijaenga jakrang, jakkalkujaeming. Ian lens, inan anga roramo basakgipa chel·achiko nina niming ra·jok, chonoba. Na·song nikengnok ia lens-ni power-ko, chonoba ga·su namaia alamalade, an·tangnade budget dongpaja dam rakani ra·na, dam rakani aro phone namna nanggen. Phone namode iachiba chulaigen, angni phone nammanja. Da·o niatna anga, back ai dam nibo ga·sua. Mesokatna mo. Yo, dam-de complete ong·aijokde ra. Ya. Top. Ida anga lens tekja da·ode. Chin mesokatenga dam-ko. Dam-ni kosako nok rikpila. Iamin no dichi dongbarangna ino nok rikjokde ra dam. Iade chi jokna gate tarigipasa. Ia ge·sa, ge·gni, ge·gittam donga gate tarijok dam chi jokna. Chuakadede. Ian chi nige dige kal·na tariak dakeming taria chi jokna, amone gita chi suakgnok. Dam-de complete ong·aijok, dakoba bisongni tarina nangarang dongkuenga. Gita chi watgen gate ge·gittam taria. Ia gita rama dongachim a·kol china, dal·de a·kol napna man·jajokde ra. Rama dongjajok, ba gita re·anggen. Raman dongjajok. Chuaka iaban dakle. A·kol napna man·jokko da·al demo, babu. Yo, nok rikenga dem kosako. Ai, ua gita man·genkon anga chanchia a·kol napna. Anga re·ange nigen. Ia demkode niangbo. Ia circle dake taria, iani gadoangjok. Chi nok donga. Ian gate tariengama, ma·sijajok ia, nikenga na·song. SC dakan dake, SC dakan. Ian namono dem peng·genkon. O, bostu ra·doangjok. Silpile bostu ra·doangenga ni. Ga·sin bostu ra·doangjok. Uchi kam ka·giparangna. Iangjok bostu. Soakan dakpile angaina a·brini rama donga, uno gari mesokgen. Ian dem a·kol amoni gita chiwatgen, chi Edenbari Rong·gandi. Uchi napanggipaona. Igitasa chi asolde re·anggen. Ian kosako anga ia ka·sio ka·mesokatgipa kamao napanggipa ia a·briko a·kol puange chi wataiko ian Ganolchi. Ian kosakchini jokbagipa Ganolchi. Ia gita chi watenga. Au, kamachi. Ia dem. Amuno matchotjokode ga·suagnok ia demde. Iako bon ka·jokono ia gita chi napangskagen. Chi gita re·anggen chi Rong·gandiona. Dal·jok demba. Ia a·kolkode block ka·e amonide. Emergency watgen. Ai, sil niketenga side-o. Uan do·ga tariengakon. Ro·ona ra·dona dake. O, mande donga ian operate ka·gipa ia crane-ko. Lens-chi teke ka·emung agre zoom ong·jok. Intao anga kosakko nimsotainok. Iasan da·alni video-de, iani ki·sango dem donggipako mesokatjok. Last niba kosako ba a·brioni gari demko nigamgipa gari mesokatjokgen. Uko niaibo joljol. Ia demkode mesokatjok. Hai, uangni ki·sangchi a·kol dongachim. Unode skande napna man·achim, indiba rama bon ka·jok, unode napna man·ja. Da·si mesokgipa kosak gitasa chi watgen, a·kol complete ong·achim. Uko napeba nitokaha manderang, chi naponga. Chel·a bang·en dakto chel·a. Da·ode kan·dike ian video tariatenga. Aro kosakko nigame donainok. Ukoba niangbo. Neng·bebejok. Hei, kosak inani ka·atenga demko, ian dem. Ian nok, kosako demni kosako nok rikenga. Ma·ina nok rikenga, ma·sijajok, amano duty donggiparang ong·naba dongakon. Aro ia sepangchi angni nigen anga da·o. Ian dem kosak sokbajok. Ian dem kosakde dolong ong·ainok ian rama. Ian rama ong·ainok. Ian nok. Ian a·kol. Ong·aijok, da·al ian mesokjok, dem gimikko complete ong·aijok. Da·o last shot lens-chi ka·gen anga, phone lens-chi ka·e mesokataigen. O, ga·sun salchapade. Ian lens-chi ka·atengjok. Iano mande donga, iji operate ka·enga. Kam ka·tokenga. Ia gita mono chi re·anggen ia a·kol. Salchapa agre clear ong·ja. Ro·ong nanggen, ro·ong, ro·ong nanggen, ro·ong. Jakchi, jakchi, jakchi. Ai, ini chokoni ba jak, jak, ni thumi abai bo. Yang, ai, yang, ipang, yang, ai, ini, yang. Yang, ipang bo. Salang bo chena.